أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم اجعلنا من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه برحمتك يا أرحم الراحمين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، أيها الأخوات في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله أمي ألفو أمي ألا بركة أمي ألا تنو أكنما دغولي أنا كنما بانيلينكا كما سفو كيتم لخلا بلا جلينا كونو على نبي على نسيني على ندمودو على ala min ka juru be jona jon ka juru tala sangulu tigi ala dugukolo tigi ala lawushiba tigi ala danfin bela jeli jigi tuku masa ala masa min anglan kaswanti ame kasiye samaka bla masa min ka hine kono ne kambo masarima masa mi adama din bla ba debela ajilama kabo jila kake juli kabo julila kake pasai kabo pasala kadani dafa abba debela kakla kasa noyama kake che kake msoe kakla kakanyena maya glan ka dama ka kila ko mo kile segi ale alama dona domi adama dinka sibana dese nana dese koda dese mi ko odi adama dinka sigi ndoy alama masa subhanahu wa ta'ala ki barkada dani damne laje kabi maloni nyomi be sene ala kila adama dinai odi ato joma nga fla fara kan ika fuiti dogo alamina o nyono malo tara bla doka du kono o latigara chedo ni muso do odu aka haketo o kira joli e farkolo la ale femi darno e furuye o nana teme furula pato nana teme cheni muso ni nyonche o joli sadi yela mana ka ke fendo yi aka haketo ne lawai o lawade bi yela maka ke di ala klala jona kabibe bola ma falen folo mano ni nyomi ma fale kata du kono kuma to ka du ibe dinge min kono de ala min klala ila depie abi donke de bena boni na ibe na ke femi ya klala maka mubidu ala anga juti ala ala de ka juba na wambe sa anti sika juruin sa
i fɛn fɛn kɛ ala y'a ka dɔgɔ n'i ye misiri jɔ ala y'a ka dɔgɔ n'i ye fouragebaw se ala y'a ka dɔgɔ n'i sira ka seli fo ka dugu jɛ i ma sunɔgɔ a ka dɔgɔ wama bikum min ni'matin fa min Allah nemo nema b'an bolo dɛ ala ta de don wa n'i y'o sigi ala ma dɛ anw yɛrɛ tɛ se k'a bɛɛ di ala ma anw bɛ dɔ de di ka dɔ to an bɛ dɔ de di ala ma ka dɔ to ala ko k'a ye funesiraya komi ne funesiraya aw kan cogo min jɔn bɛ se nin na sa ayi an tɛ se ala funesiraya ka jɔn kan dɛ jɔn fana kan ka funesiraya ala ka danfɛnw kan ten a ka ye funesiraya kɛ komi ne funesiraya aw ma cogo min an ka juru tɛ ala la koyi wa anw yɛrɛ tɛ se ka hali ala ka funesiraya n'i y'a tila miliyari ye anw tɛ se ka kelen kɛ kelen wama bikum min ni'matin fa min Allah fɛn fɛn b'i bolo diɲɛ kɔnɔ ala ta de don wa a man ka segin fɛn wɛrɛ ma dɛ a kan ka segin a tigi ma ala la in shakartum la azidannakum ala b'i barikada i ka nɛɛma dogoli i ka nɛɛma bangeli k'i barikada lahalaya bɛɛ lajɛlen na أشكر الله على نعمة القرآن وأشكره على نعمة الإسلام وأشكره على نعمة الإنسانية وأشكره على نعمة الإيمانية وأشكره على نعمة الأمة المحمدية صلى الله عليه وآله وسلم ala ki barkada ko an tiyan ne maka ko ne bai kada kitabu kishi kitabu bunya kitabu ko ta kitabu mi ni ya mina ni takala juye foka ti dai kabu ko ne tifli Mustafa Fatuto akome taka fen flata obulo ko an ba ani ne ala kira ka suna sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ni joini flamine iklara ni joini flamine isovera ni joini flamine ikandara ni joini flamine hakil sigi ni basigi ni sabati ni bonya ni karama ala bodi majiye kono ame ala barkada islam ya nema kan kuma foko keme nyuma kafta puma shidon bali foye ay balo islam ya islam ay to anga ke islam ala kan ardanya koy ya ayyuhal ladhina amanu taqullaha haqqa tuqatih ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون hakimu masap mana kudo masap mana jabbaru masap mana ne masami mana kuma ta ko fe kuma ta nyefe kuma na ula so herma Allah aw munu darani Allah la kan ni mania ka dassa ka kununa aw de be su aw de be seli aw de be hijila aw de be jagala aw de be kan yuma yake kune ala kote ay strani ala nyede ala nye strani hakika aw kana son ka sa fiu fo ka so ka strami mai akana son ka sa ka to murisula kana son ka sa ka fendo montole ni tibolo ki jigiboka kana son ka sa ka gogo ba tibolo frigo jugo bamako muso frigo jugo la gogo be kana son ka sa ka so fien chenchen senendo ka che baraka sika kono ka so ka fien sika ka kumi ko make yastakhfuna minan nas wala yastakhfuna min Allah jombi dugo modila mo shite dugo ala mo madugo be ala madugo te an da so ka sa kanto hasibiya jukuman baina akana so angasa kanto fadinyala akana so angasa kanto jinginina wala tamutunna illa wa antum muslimun
ni kanga da bay koy ni kaka mu ko sran ala ya on di tanto ma fana ko ya ayyuhal ladhina amanu qawmun ni man ya jan ni man ya ni klala kelente ko kana son ka safaka ke islam cheche anga balu islam ni balu la fefe jiya kono ni ma balu islam fu de bibulu ni balu la fefe dugu kono kan donc il sabe ni no bonyo ona ay to anga balu islam ya di ni ne balu la hermay kala barka da madian ne maka jonka bo ala bolo anga bo nya sirlembe fen kelindron ni la oui ala nya sranye fembe so pasma aw nyebe sefela ala kola anyebe sefela ala trakola kisini nema bay anyebe sefela dine koina anyebe kokola ko an bay kona a be so pasma ala nya sranye ni mabe kokola jena ni ala nya sranye ta kono foi tibulu ite ka foi ke a bebeke fi taranay aba al mansur fi taranay fembe soupasma fembe lasili ala nyesanye anga bunya beni ndonila ibe fulao ite fulao ikra cheo ikra msoyo ikra demsenio ikra mokobayo ikra almamiyo ikra almami kofemoyo ikra la halala jonka bunya be fenkeli dila kakata ala yo ala nyesanye ami barka dana madiane ma jamani ka da madiane ma salanye il faut ko langalo ne jolé faut ka faye hani fie mi be ka chika black up faye ba me fusa adama din tuma dola tuma mina adama din ka ala yesanya bana fete dugu kolo ka ite so hani leni wulute so femuma mo de be ko kedu ko ba yi ko ala yesanya tara ala ka ala yesanya dama ka ala barka da ni mania ne maka ale de bisi la jarabila ale de bisi fu gele ala ale de bisi sa chunena ni mania ale de bisi wolo deni sa ala ale de bisi fu ke sa ala ki fu ke takapu polo klekantede ka dem seno to hamini kamana gana ni ma che sa ka jetuluna ngamu mesala ni mania ale de bisi wolo ba sa ala ale de bisi wolo fa sa ala ni ma wolo ba sa ni mbana je kono aturi klonga ba ni musala ka bay ngamu mesala ni mania ni ma badi yuma do sara jewe kuna ima ngamu mesala ni mania tel yuma do bono bori bolo tout nous ressort du kolo kantukuni foi si sola surtout ambe big lemina tere do be no sara itu nous ressort tukuni ngamu meseka pumbe ni mania ni nafolo kasarana na museka pumbe ni mania ni ko gele do tuna jonka museka pumbe ni mania ni ala ni mania di mai gaina ala sembe ki na yi je ni mania la foi si bolo wili kanyini isebela ni mania te seka so kanto hasiria la le la ni mania te seka so kanto konfoli la ni mania te seka so kanto haramunduna chao ni mania te seka so kachio to generala ni mania te seka so kamuso to generala ni mania te seka na demseni dusukuna ka demseni to chao bolo panampanana ka chemseni to itesari ka kushi jalala ni mania te seka so kamuso manu to glomina muso dibe glomi shishamina ibe saite femi yela ibe saite femi me klola cheni muso de bola bi fum so ba foko ni be glomi ki farbenye la hawla wala quwwata illa billah he ala kota tanki adama dimbe kan ala kota kani jigidan ni mania ka jiya kono ati na iduskuna ala ko ni mania kontabla ala kota na duskuna mumaker nesana kanga ni manaso ame kule fude la de nyuma madon ka bo jugumana haramu madon ka bo halalala anya ben rami yona ke fulu be jenela komi dumini
muso fulo be jɛnɛya la kilelani soir ani daraka o y'o negela de u balo de kɛra jɛnɛya ye ko fila bi maliyɛn bolo an ka ala deli ala ka hinɛ an bɛɛ la kɔgɔfɔli ni jɛnɛya ani filankafoya ni saba dafara umma min kɔnɔ o y'o ko bannen dugukolo kan fo ni ala hinɛna jɔn min na ni ko jɛnɛya o ɲɔ ɲɛlen don yan fo muso furulenw b'a fɔ ko ni baton bolila ji kan ko kun bolila ji kan ko senɔ t'i ye ko muso furulen ka jɛnɛya tɛ fɛn kɛ parce que ko o tɛmɛna sira fɛ kaban muso dɔ b'a yɛrɛ minɛ k'a yɛrɛ minɛ a tɛ kulonkɛ kɛ dɛ n'a furula ka ban a bɛ kɛ jɛnɛyakɛla wanɛ ye la hawla wala quwwata illa billah wala an bɛ ka balo ni ala y'i ta anw fɛ maa kelen tɛ to dugukolo kan bi nka cɛba dɔw bɛ yen olu wolola ka sa olu tɛ jɛnɛya dɔn musoba dɔw bɛ yen olu bɛ saya fusaya jɛnɛya ye an b'olu barika de la ani denmisɛnnin musomannin minnu selen don ka tafe bolo la u tɛ gulɔ min u tɛ dɔgɔku ta hali u tɛ kuma cɛmisɛnninw fɛ u bɛ tila ka wuli su fɛ ka kuranɛba in kalan ka tila tuguni ka zikuru kɛ k'u bolo jan ka ala deli an b'olu ban walayi ala kelen ka diɲɛ dugukolo to yen ninnu de kama hali denmisɛnnin fitinin min bɔra a ba kɔnɔ a tɛ foyi dɔn n'o kama tɛ anw tɛ ninakili dugukolo kan bi musomani san 13 planiki b'a bɛɛ la musomani san 15 a bɛɛ taara pikiri kɛ musomani dama min docteur dɔ ko ne ma a ko malimatu mami musomani dama min bɛ ka yala dugukolo kan fo k'u sa u tɛ den sɔrɔ an tɛ se k'a kɔnti kɔnɔ tiɲɛ de y'a sa a bɛɛ ma an b'an komi anw bɛ taa jami ko nimaniya ka sɔrɔ nin kan a tɛ se ka kɛ dɔw tɛ ala la jaabi ye dɛ nka muso caman bɛ dugukolo kan bi kɔnɔ joli tiɲɛna joli bi e bɛ n'i kasi k'i bɛ mun fɔ an bolo fila b'an kan i siranna ne siranna a ye siran mali laban a kɛra kabako ye an bɛ k'a ɲini yɔrɔ yɔrɔ a tɛ yen si la a ye to an ka segin ala ma ala kota man ɲi dɛ wa ni limaniya banna jɔn dusukun na i bɛ ko bɛɛ kɛ wa ala kota de bɛ limaniya sinsin dusukun na plaku bɛ mali kɔnɔ bi n'i y'anw mɔkɛw lawuli bi a n'an mamusow n'an tulomasama u bɛ sa n'i y'u lawuli u bɛ sa tugun plaki de bulonni ko muso ka jɛnɛya kɛ wa n'i ma ɲa kɔ furakisɛ ta dɛ i ti kɔnɔ ta o pano de bɛ fan bɛɛ n'i bɛ yɛlɛ pɔn kan n'i bɛ jigin i bɛ se mali yɔrɔba o yɔrɔba la ko yen mali u taara plaki turu yen bɛɛ la ne ko mun de bɛ ka anw sɔrɔ de mun y'an sɔrɔ ala bɛ se ka hinɛ anw na ta ka nimaniya d'anw ma tan ni maa ma nimaniya sɔrɔ hɛrɛ banna sa hɛrɛ t'i ka foyi la tugun bari bɛ ɲɛna ka caya ni adamaden siso ye i tɛ tɛmɛ bitiki 1 ni 2 la ni gulɔ tɛ feere yɔrɔ min ala min y'anw ja anw bɛ k'o kɛ min ye ala fana ja ala subhanahu wa ta'ala bɛ k'o fana kɛ munna ala tɛ ji dɛsɛ san anw ma munna ala tɛ kɔngɔ se anw ma munna ala tɛ minɔgɔ se anw ma munna ala tɛ jigitigɛ saya se anw ma munna musomanin kɛnɛ cɛmisɛnninw kɛnɛ tamasere de bɛ ala ka dimina i t'a dɔn ko ala dimina f'i ka don mɔriku kɔnɔ k'i jɔ f'i ka don urgence kɔnɔ i ka funenkɛniw dalen ye hali kuma dɔ a bana dɔw la ala kɛlɛ cɛ fulenw ni miliyɔn ni miliyari u bɛ jɛnɛya la nafolo min d'u ma ko ka ala ka diinɛ dɛmɛ u bɛ ka kulonkɛ kɛ ala ka diinɛ la olu bɛ dɔn de la boitiw kɔnɔ k'i jɔ boiti da la i tɛ fantanden kelen y'a la dɛ wa i bɛ taa sɔrɔ miliyɔn bɛ cɛ minnu kun olu de bɛ ka kulonkɛ kɛ ala ka diinɛ in na olu de bɛ ka wari ta ka taa kojugu financer Allahu akbar silamɛw diɲɛ ye ala ta de ye o n ye nin fɔ diɲɛ ye ala ta de don an nana sɔrɔ yan an bɛ taa k'a to an n'a ma na an n'a tɛ taa maa ni foyi ma na
manifutita wala qad jitumuna furada kama khalaqnakum awwala marra wa taraktum ma khawalnakum wara'a dhuhurikum inna do yuko haka fini do ila chukumide itado yani nyera tadonche ambi ko ki je ki kasange wolon blala ni echeye ki kasange ba durula ka kormugu ke ka fambe bari duguma sani sanfesra ka barni kormugu ni o bari seni be kono na ba fo ka be bonu ni dafe ibo fana bari ka nye bari ka bolo den tani sinde ntem bari ka joki ke ka sengoni flasiri nyona ala nili mama mi waju ikani manani ni foki saite waju tukuni ne ko on be fe meleke reka jigin kan yi jo on na de wa on be fe sita alaka munke aya be fani Mustafa wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha ama kuma kun fe aya be fo kuma nunu borami abura Allah subhanahu wa ta'ala yoro ni ko fe munyan kulu geleya munyan yedo alala ibe jigida mun ka alaba amma jigida mun ka ala kota anga waria ama fo na dali janne me kono ma to wari nyoko so dugu koloka ama karuna ewa akanga folo clé magasin abodi fa kesu ante se ko nyoko so ko nikika chenya muso saraka tu da morku kono ngo dongeli ni duna morku la kometa visite la ne muso e morku kono adoni biche eske nya muso yo chen mai folo ngone gardien ni ngadi ni ko ngo mawo ngo munde bina nuka akombal matuni peji la tikisara bana bato kelinte nuna ado mun kala ba ki kala do akono ado foku senfo morku yo sisa frigo nunu fara ukinu kan nega dada étagère sigi no ronka shubo de kan san étagère de yele lindo no ronka Allahu akbar en nyokondo waneni efana tato loye ato mancha kana donjan di rema ebena tayi nebena tayi abeta kabana muso foka do senfo étagère kungo foku senku bla duguma tellement bonya ni janya dafa na salamu lutwede jaji ma hinu lula ni ko soma hibe jigida soka sabe ni bwa kono katida kaburu den kono inyo chama isojo miliarula so makelo yata ajatikila tarake kabu sibrinye kili ni jigida mobili baka inyo mobili sa ititi ko sa dugu koloka ulu bulo bo mobili la ko fale shuta mobili la uma erkelen ka kono utaji kaburu kono mobili majigu no fe so majigu no fe si portière majigu no fe emso ai fanga ni mania de nyini anga dobo jie kola ale kani mania dama ki barkada imyake Mustafa Mantui sallallahu alayhi wa alihi wa sallam inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhiran wa da'iyan ila Allah bi'iznihi wa sirajan munira wa id kuntum a'da'an fa'alafa bayna qulubikum fa asbahtum bi ni'matihi ikhwana مبانا وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين Mamadou ala ya bekiye way ma kuma ni ajoma de fuite ki ya dogo jona foka so ya bela jene foni kono na njele tellement be hami amantuna ala ya unla dia de ala kan fari barkata bagauka ka tawani ni ala ta ka hinene na okilin kilena di kampani dugo bulu ala malien musoni malien cheba janya ko bulu bisa ni ndungo moy ba tala flali go jaw ni yebi o kadu ni yebi malien cheni malien muso dusu ku njamle mo barala bi chaw de bu muso kene kono nye saba kono nye nani katama don kana muso sigilento ko ni bla ko nga murke ko ki tremay chaw de betama
ku ɲɛsiw muso ma kana fɔ muso ye ko morikɛ ko san kelen a ka hakɛ to mɔɔw ye du ci ka dugu ci ka quartier ci ka jamana ci ka diɲɛ bɛɛ ci sisan an bɛ sigilen k'an ɲɛ jɔ ɲɔgɔn na jɔn t'a bɔnɛ kɔnɔ bi jɔn ko n ka morikɛ ko san kelen ko n ka da i fɛ a k'a kɛ to ni maa ye ala bila ka ban hɛrɛ banna wa ni dunŋɔ in dɛ an bɛ nin de bolo musow bɔlen d'u ka furu la bi ka t'u sigi u kɛlen don ka taa sow ta u bɛ diɲɛ denyalo kɔnɔ ko morikɛ ko n'a tora furu in na k'a bɛ sa k'a tɛ kɛ fɛn ye la hawla wala quwwata illa billah mɔɔw ye furu duman joli sa bi u ye badenya joli tiɲɛ ka badenmuso wele k'a f'a ye ko maa si m'i bari yɛrɛ wolo badenmuso kɔ k'a sɔrɔ a ma kɛ ala ɲɛna wallahi ala m'a ye nkalon dilannen joli banna sinani n'a kan sinani ma surtout sisan modèle min b'u bolo ne kɔni ne ma taa cogo dɔn maliko la fo ni ala hinɛna an na a b'aw to banniyɔrɔ de la dɛ dɔw bɛ se k'a firifiri ka se k'a siri k'a bin ten ka kule dewu karisa e de ye nin kɛ karisa a bɛ nkalon dilannen ne ko mun de y'aw ɲɛ don ala la di a b'anw kɔnɔ ko ala ye kulonkɛfɛn de ye wa a b'anw kɔnɔ ko anw bɛ to yan de wa a b'anw kɔnɔ ko sa in turu a tɛ sa anw ma wa anw ɲinɛnen don wa n'anw ɲinɛna ala ma ɲinɛ an kɔ mɛlɛkɛl mɔtu ma ɲinɛ an kɔ sɔgɔma o sɔgɔma a bɛ foli d'i ma i ka da la ko lisi fila bolo ko ni kɔrɔsi kɛra i tɔgɔ kɔrɔ don o don k'i tɛ si dugukolo kan i tɛ kuloma gɛlɛya sigila koyi ne tɛ kuloma gɛlɛya sigila koyi e tɛ kuloma gɛlɛya sigila koyi an si tɛ kuloma gɛlɛya sigila an bɛ ala kɔnɔ de la k'i sigi k'a kɔnɔ ni dankaniya ye k'a kɔnɔ ni ala ɲɛsiranya ye k'a kɔnɔ ni tawhidi ye nka ne mɔgɔ min y'i sigi anw de kelen don k'an sigi bi bilahi ni filankafoya ye k'an sigi ka ala kɔnɔ ni ala ko ta ye hali dugu t'a la fasigi i bɛ fasigi dɔn silamɛw bɛ ka kɛ fasigi de bi ala ko ta kɛnɛ kan da n tɛ siri ɲɛ maa tɛ se ka n kɔrɔfɔ walahi maa tɛ se k'i kɔrɔfɔ maa tɛ se k'i bugɔ maa tɛ se k'i nɛni nka ala bɛ se k'i bugɔ wallahi mɛlɛkɛw bɛ se k'i ni sama su ko ni dugusajɛ i bɛ taa ala ka wele jaabi kaburu kɔnɔ ala ka bɔda kan ye ala k'an bɔ an ni dungɔw bolo ni dungɔ diɲɛ kanu ni dungɔ miziki silamɛmuso a kɔrɔbɔ n'i bɛ miziki lamɛn kɛ i ka nimaniya a ka kɛ 30% na sisan miziki bila bani kalo bɛ taa sa yɔrɔ yɔrɔ i ka nimaniya bɛ na san na miziki a bɛ diɲɛ kanu don adamaden na a ye ne ma fɛn diɲɛ dugukolo kan min ye setanɛ baara ye telima na ka diɲɛ kanu don dusukun na ka tɛmɛ miziki kan nin ka di nin ye koyi foyi man di nin ye juguman kɔ silamɛmuso dɛsɛra kuranɛ lamɛn la ka dɛsɛ nin wajulu tile in na n'i ye youtube o de y'a to anw labanna mɔgɔw kiyama ne t'a dɔn an bɛna taa min fɔ ala ye dalu de jɔla anw kan k'a ban fɔlɔmɔgɔ minnu siranna ala ɲɛ ka ala dɔ k'u tile olu kungo a ka nɔgɔn ni anw ta ye walayi ninnu ma dɔɔninba sɔrɔ dɛ YouTube kilema bɛ YouTube kilema o kilema bɛ Facebook kilema o kilema bɛ internet foyi kilema nka ninnu siranna ala ɲɛ ka ala dɔn ka kɛ ala fɛ ka ala kanu ala y'a bɛɛ da anw sigilen ma anw ɲɛ donna ala la ni ne ye siran fɛn min ni maa ye ala bila ka ban hɛrɛ banna e maa ye fɔlɔ mɔgɔw fila hali fini ɲuman sabamuso dɔw ka fini complexe la nka ninnu balola lafiya kɔnɔ ninnu balola bonya kɔnɔ ninnu balola karama kɔnɔ ninnu balola ala nisɔndiyalen u kɔrɔ ni ala nisɔndiyara i kɔrɔ ka ban mun tiɲɛna nka ala ye aw porte wɔɔrɔ a bɛɛ falen mɔgɔ kelen ka fini na a ko man di ala ye munna a tɛ foyi la ala ko ta wɔ wa i bɛ taa sɔrɔ ni fini baden ala ɲɛ siran ye fini kelen t'a la a bɛɛ waso fini uniforme diɲɛ ko ne b'a fɔ aw kana aw labɛn aw cɛw ɲɛkɔrɔ dɛ a bɛɛ mun ye han cɛ n ka jan cɛ n'i ka cɛ n'i ma ja ala ye fu tɛ
ni pari ka complet du do clé kono ki kan sinamuso no son sigi tasuma la ni ma ja ala e fu wallahi fu de bibulu c'est un porteur de fale an kana finina nga ala ni sanye kelinta on de skuna kaka saba muso ni tabi ina chen nu so complet la complet ça va exemple kira demuso kisini nema be ala kraye ala ka jeme zaharauma complexe la sebeni te mi asoso aple sinimi doka kachike kuna yinyeshi nyefe la bardata do ya taya katemoka na yikoshi bardata afuto ala kira complet ko kelentike ko fara ko linka kakati débrouiller noé d'abord la samanti ajina kono musu kuntigi non armor fara kabalizu fa sakini samara fini wakeme saku samara kele watan samara kele wamwa Allah oye rekana ke juguma ide amma se ka sira ala de fana nya ko to na ngodi nkamananga mo ambe shetane bulu am jugu déclarer le jugu mi ba do ki jugu do wa inni do yi jugu e katemu ko bek ay to ngam bani mbulu wallahi mabe kokola ni min ni kala ka bo shetane bulu fude bi bulu ka ala deli akaneni au kishi kan sinsina Allah subhanahu wa ta'ala tabarakale hakimu masani kodo masani jabbaru masami mese kana gelauna masami mese nyama sakeula masami mese datigenda la kala wanela masami mese muri kandona la emi musoni tonyo wa ko bla ko kata ko muru ko tremai isigi ki laban laje wallahi isigi ki laban laje tonoli ayi ate tosa kama tudinu tudan iye min kedo de bisa iye wadi de min tonyo wallahi isigi ala bena yalla atomanja masami mese kana gelena folo ipdu musudi ko tonyo likela dukono chauka tonyo lika jugu muso taibi cheba ko de biski ko matikali la ne ko chau munyaw so hodi mun kera mundo na aula folo ko dama be bep mo ke muso ka kodi islamu mena kabako fawe de ngo chau do na uniform tigela ene ko ngambe kule la shuni clé ko muso ka uniform tigela dabla chau fana sindo na la folo abi fi ko muso de bitamo sola mu ya ko ka kile muso de bi ayi ko ka kile chudi wuru di biseka kali ka million chamanduma jani che barka bana ibike murusula takaladi jani che fanga bana ki barka demba ki tachie ki halaki jal soyo retela doma uni konto ni sane soyo ko boli be che min ko akacha de a sebenden kalala min ka fugulan juko akacha de Munimba minga poshi kona kacha kui mugonye taula ala nyebaula anyebambela nkaba kuyara chino murusula takala ikunto ye che ko matikeli kela ikunto ye cheni uniforme ngabi asababe da fara malien chela ne kaba kuyara ni maraju serabi mo che terika ufana bi uniforme de te ne nyede ay makala qualité ne ngo jango fuma banawo ma ban ko na bena noya tuma ngo jan noya tala tumu wona masigi alama ala de kamine ni kajuku ala de bisi kana gelena ala de bisi kulu gelena ala de bisi muri kanduna la ala kutala ala de bisambela ala kan bojiye bulu ala ka giye bwanina ala ka giye bwanjulila ala fakado adama dena kausa giye kado ilai kemi ni fadu na adama dina fuwa beso ala ni jedu na adama dina mine tugutika kula sente dugu kulo kaite so mima nyode fawi ngame kata shube kako dugu be kanje shu chaman kura dugu chaman jeri nyana nga on nuron chaman fana kura ko nuron chaman dugu je kito kaburu kono adumbe tike mo nyana ni ma so madatu iba sele fana to
ni ma seli fana to ba la sarato ni ma la sarato asafo bi so kabu kono ka dumbe tika dama de nyana ala tambo jien bolo tabe shiriya duguni bangila ko mashite funa bora alala kisini nema ani barka ala yiko jidi Mustafa kan ala nya sanya baw puntigi bele Mamadou ni Mamadou in kadinye sallallahu alayhi wa alihi wa sallam Allahu akbar ala nya sanya baw puntigi tawhid maw nyama Mamadou kanu de ite senda nola Mamadou kanu de amuso yeminke imuso ko ke Mamadou kanu adon nganyina ma kera chukomi idon kanyina ma kete Mamadou ko kaminke ko ke akika min tuyu ko tuyi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam Mustafa ni ali de kanu ala bisu ko haram ya kabota suma ni selila ni chainde kashiya kele ala biseli kashiya ta ni selila kashiya ta ala biseli kashiya keme ni selila kashiya keme ala biseli kashiya bakele ni selila kashiya bakele ala bisu ko haram ya kabota suma nga ko jonka seli ya ayyuhalladhina amanu ngokonye ni mani akwe kwenye tauhidi kodi ya Mamadou wallahi ni masa alanye ya Mamadou bi dala ni ma pe tauhidi dunke fu de bibulu ala mogotika ya Mamadou la ala mogotika selila ya Mamadou ya Mamadou nashi bibulu ya Mamadou seben ko babi chela Muhammadu tobe onda ba foto ya Mamadou to Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam kuma na foto ko mu ya ba foto ko min kwa explication du tout ni ko Mustafa ajugo laje aka fleni tika do ibi shike ka ladam to abigla na da ko nye telefo ibi shike ka glanayi Mustafa mi nyoronte da a nyoronte wa nyoronte na ke wa nyoronte da tukuni ayi osika ka boambela dan fi ula samanti ala ka solike jenko barkani hina di ani yafa ani gasike ambe be kulila ko ware ni be warfe ke ala fe ika solike aka kachaya why mi ni sika ala ka dine deme ke sutwa ala bodima nibe sey dusuka suma ikafula nete faida dila ide ye kilinda tidugu soli ke kiraka kachaya ijugu nyele ko fe soli ke kiraka tauhidi ko fe soli ke kiraka ni dawni kamana gan wuli ka ala delishu fe ka soli ke kiraka kisini ne mabai ala bi bodaki Mustafa isa tambulo mais ala deli kisini nemani barka ala ko jidi kan sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ana ka sudunkew ana ka sahaba nyumo ani jon mamunu tugura ko fuka si nyawli doma ne baw amina tawhidi kunche bi tawhidi samantia ni kira tawhidi moy ni kira ala kene barantia ke baray ni jigi seme alala fi shigimbe ala bokili Flamanga kunu snodo benito la ngibita balir la kaburu de kono kanga kunu ka ala kanowi anga kunu anye kayele doni ala ni dai ka ko sigi alama anga kunu iki ka ko beto ala bu andora bagati fuyi fu ala fadlu min be ala kilibarachi ala flama ka folo ala be kabako baminkiye ala be here baminkiye ala be soni bamidima sonu la soni
aba ni sanye sabati duskuna ni sana alanye abe ya fay ma koy wabi do aljanna kono de ni sana alanye abe boda ki abe kati gasige yola ima sigi yomi ni sana alanye abe boy ka problemuna wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib wa man yattaqillaha yaj'al lahu min amri yusra ومن يتق الله يكفر عنه سيئاته ويعظم له أجرا نما سانا على ني على بنكي أي حكي جيجي سلامك فلا كتسالا منو فلا بسانا على ني كاتاويدي تيوي ني كا على كليبانشيا كبايي ala be bonya bami kame ala nye sanye dima ngoni jo sana ala nye be kulu pousse ça ma fa man ngaw ye ngukata kulu pousse de ko de be pumala ala be sika fembe kiye wa fana ni ko fete ala ma ala bo kiye o be so ni jo nga tawhidi na ka ala nye sanye di dongele ci ratara sani na dugu dola ba de bani ba de buni ñonche ubi toka ta sanina ubi batke kasigi sira ye saninge amma ko be femina tigi wana na deseka be oma doy chen rala ko mo do abe mo jigitu ala kama ni ka war desebe war mina bulu ni signa konti ube sigibe war duma kana abena cheka war sigama asira chema ako faki tendo ako ngai ko foranyi ako namima ki deli ikan sutoa ika war doni dian ni war desabulu ka explication dama ni ala shidi sini ni kurunti ube sigi ni kawani ni masikana mbi kawar di kurunti ma abe ni kawar di ma akonfa akone tito akoka ni sigile mi yomi war full timbulo funga sini dumini akomini jigitu ala kama wami bembulo ala tadidu ayine nana ne yogondo bi atulu bulo pumatu ka fo sini mbina warin ke ki jigitu ijija warkana teme sini kan ni war teme na sini kan ne ni ndombe kle kongola ni muso ako da ala lay ka dana dana ya abana bi al amana abana ayo ni oke bia ito tigi nyala tungoi bodi ato ma o décourager jigitula ngane ba fos la mewe kaw kana décourager man amila salihan fa nafsi wa man asaa fa aliha ni manke yaki yere ni jugumanki yaki yere la ale ni war mi nakata na mana ya kayere la kiyama beta segima e mu kanyara ka war di dana kama ala ba bi kapizan kono perdite mo ti perdu chef la ay perdite à la fin kana banyuma yana ko jiye cena ni bana nyuma ya mani sa do ma be kila ay jitu hali sini akoka samne ala bulu loto danani ho nya o bana sabe ni ala do ni fesisa nga juguman kala ay maw ko gele ade ay mo chaman ko gele wakiya maw be jurmu be sebe mo mi dana ya ci war dama ya ka sani ke kata ay ala ni sanye to no la jede oda to ngir fi ka ko beke alhamdulillah barkala e ale kala nya sanye dama kenana aka dugu jera duje chemine doni so wila ka warta ka buri kana badala na so kunta
wa so che no ya gele ma karsa ni ku na ka warto fim ni de umishi kongola wa fana ku déplacer do che fana wulila ka bwaka so kani do badala ko ne ni chenye tuko mi ntina galonti ko ne be tanga war mine nga de ma ka se ka balo ale fana na ni jo kurundala abika che kono che jole kuntara ku sera ka se chema chema chei ayu benyinga ko samama da oma be koku ayi ko samama di oma che jole to akone dunya gelani ma ni jole akamana gana ko dunti teme o dontugu ayi ala yesanya la jede che logota badala nyebe logola ay logota ka logo kono na lese ka wari siri manala ka lettre sebe ka dakan ka kila ka do manana ka do logo kono ka mana wala shori ala ka gire ka so ka fo logo ma logo ne yi ci karsama ni alai bisa alanye kiyama ala kana tamine nganda na yakama ni chanyene jigitu atene do sana ala de nya kana jigitugu ne ba nyini se logo no ya so ne sana ala nye hakikatan abe kata dimima o fana sane no ala nye logo mbete katani wari kata wari di chema fate ke kono au makabako ya wo ala nye sanye jomi se ka kubeke sa ala be kubeki na gela do ishiamani tuma mina fara wo kono mo che saba tuma mina fara girenu dala che saba mini fara datugu dala nup ma bobe sa u da makashinu munyi uka alanya siranye uka nyuma ya mi yake alanya da bonya kama kuto alanya siranye kono opone babu were duwere ala yo kele asiye romi kuluwo jengana sana ya shie kuluwo jengana sabana ya shie do fara bina kabudala kelen be ala nyesanya barado dike kelen tay wali na fulo kelen ngi do awdenye kelen jena ya dabla alla benin ko fe ka pre ka bina jena yake musoko kini dabetu ki mala ka datu de ala yo ke san perde ko jigi ci du skuna akonyi to be se fete fa bele kata nsana ala nyi ngai shi ola do kulu woda elela ala nyi sanya mumba mbulu kan yo ke kan se kan shi ola niye ni de ke lola ka lochi che jolini badala che ko koni ngelera koy fo logo nana ay logo blajika logo tarakata kata che jole kati gufo che kefe cheko ko masanu so ma wari so ma foi so ko nye logo ko ni so ko metochi ko di umso ma be sire tobi wallahi logo chira le di made aw ma alay aw ma hine masaye aw ma sangola tigini dugu ko la tigiye ibe fitine ke alam ya be chamankiye aw ma alay wa ni sana ya be boda ki sa ad kaki gaske yo le masigi yo mi ay lota katani logo ya kasu ka jele bla logo la yomi mana pure ka bonji logo kono ko logo ni mana ka mana dayle do ka letri mana ka ko karsa de do ne min na war mi ne ife kunu ne na retar la kana so kunu tara ne ti fe ne ka alanya sanye ka chie ne ma o ma ye ko dana bala fa alanya sanye jo ako nine man ni wari nine ma de ma bi ala bi tamine nye leido te tayi ko bi wambe sa alanye bisa ala kana tamine ika wari fle mana kono ni logo di chima chi mana daile kaka war so mana kono yomi chi wili la ka do dugu kono ko Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar kawma alanye sanye jonka alanye sanye tono yowa ko ja alanye sanye joma bajina kono soka kisa nyafuye ko kira tuko mi ka soka expliquer aw ma alanye sanye wa ni ka tauhidi dunge eyise mbonashi sebe tafo kabwa yazua
e de beti si boro mo donné ka tobi ni adama den dona kaburu kono miniti bisa babit iba ki abla jikala na ka tobi ka balabala abi tobi kaburu kono di funteni gule bebe buraki e de beti sugu o tigi dala ko ka fendo ki ja adama den mana zalo ka se digire doma ita di beninke flanga fo yo lalo mata dugu ko luka ha ede be ta fendo tonenta ko gloyera la ko be fendo gla ay to anga kunungoi ay to anga nyele slamew wa ni jena ni beke ji dumuri be alani sanya saho asana ni jomi kira tauhidi dunke ala bi sabati abi basigi abi kanda abi haklisigi dima alladhina amanu wa lam yalbisu imanahum bi dhulmi ulaika lahumul amnu wa hum muhtadun. Okay, la unye kwa ne haya de ko ni ta di saide mamu ni mania kadani alala ama son ka wira nyami flanka fani kasri ya barawla ima son gira nyami nashikola fodo ba fa semene fo anashima fo hey ni sosoli ira kula kabaiti si wala mata do ala biti mine fenkele mina kiyama ni ira nyami josona kabu ya zuala fo na klishile dawo me klishi wuso ka unege ka waru mine haywa meni tutu ifiye ni oke dana ni chei dawka akuma be yalama Allah mali musuka jahadu sira cheko habeka mushiku ye chede kama ha ingo ku chenti ta dinge ka mbla kono sinju tigara chende kama je finu nyini na chede kama je waru nyini na chede kama sem bekera chede kama ibo ku chenti ta dinge kan semala kan sosoni birkide kaso ki kodo kati nyo kondo no fe tuma do mi kafsani itapo foila Allah dale no kabulu kono kabuna sanjugu kabuna bunteli kabuna tasma kabuna nyangata na meleke upena tasma de bebu dakona bebu klofe abebu tega ufi Allah ni yelala be do farika gelaka uba foko kuma kebi yelulula dewa ni kasha ube do farika bolika yo yela ko kuma talaw wallahi ma de be yele mi mumini me feka fode ko ni kasha ube do farika bolika ube do farika tasumaka sani bundeli do be faroka ebe kashide yo ni kasha mo onye ko hina be do ala ne jane me den kasha I mone de be do meleke wala I mone wallahi jeni la harati kele anga la hangini kuni mami kira tawhidi ala bi sabati ala imana ala ko mi damne imaya ambe choba de la ala kula nan se labi shini ante sega siri nanye sutra tabi shini ambabla nanye ala ko do damne bi shini ambobla nanye décision tabi shini amba changer foi te ji kono de ambani mi do ala la flanka foya kuni manu kira tawhidi dunke ala bi sabati di ibe sabati ala batoka ibe sabati ala weleka ibe sabati ala koka ji dugu de kan ni mania de biyele bini ko pmate tala ebe jidi de mauke oke ke do de farade kan ni mania ka ngani fo mana mo na sangele ni oyi date se ala kali ala kan hinana mami be ala ko bare la o ba tani flalo chesrile ni balako ye sankelen ko fe ikume me frifri la foi ta se joma flanka fo yako kali bi basigi ibe poser I hakli sili do kwa ite safuye ay tawhiditia fenti ji ko le bi ni ala rete ete safuye o da to nu ya nwele kasa ko seben ko kuma ni nashi ko kuma ka bi da ko ni ma dabla ku ko ku ba duida ku ko ku ba ketan Allah Allah boda kanyi sana muso ni nye bi je yo na flanka fo ala ikana santu de ijajo anya igaina
ne tala yo de fay victoire allez victoire dima on qui sera fouine dien on fo ala fata'allahu al-malikul haqq an jigi semeleno alala ala mi sangulu gulu an jigi semeleno alala ala mi dugu kulo ba fi sambe ka tamana ina ka je an jigi semeleno alala jebe ni mi be ala bolo ni mai fente kila dai sai ko fela ka dugu sai che milliard c'est de jio kono c'est de ka gelena be na c'est de lahara c'est de kan nona be abe ko fela ka dugu sai a do te hakila mo be sa nyamuna an jabe tiga me samu kama sai ka kuna sai ka gele gani ka sanya kan subhanallah la hawla wala quwwata illa billah ai kimina koda kana kan fa ka me san ala ambi deli kanu dusu do ngono du kuluka wallahi ala bi hakli sigi do di tawhidi tigima muso ala je muso mini tawhidi babulu ibi taso ati sa fonye aja joli no fen benye ji kono ni sana ala ni kira tawhidi tigi ni ala ni sray di ma be fen be sanye ga wallahi ni kira mushriku ibe sra fen benye e ma alu se ntalo ne ba ko faka wulula o wetu ka mo fo yobe kuno dimima ute fuito alama foi ma to alama abunya ala be haklisigi ala be basigi ala be kanda ni jon kanda ka ba here bo ko fe kanda nyemu ite fui ke fo ka so be ala ka jen kono ala ka dama atabana ni kira tauhidi tige ala bi kanu ni ala ka kanu so hani jine be fa na nyonka ku bibi ibulu be ala bulu bi to tila ni ala ka kanu so o de ato ala ka kanu ale de ka fa jon ka kanu e ato ala ki kanu ti do ka fa mauki do akosa mauki kanu ayi mau du sukume tande abe changer bi tu shini cha ubi se bi shini kuma wera buda ubi se ni ala ma dendo yi mangutu chie uye ubi bagla kaso billahi ma sama de u ma yede ko modo ya fuye don he karsa wa ne ba don apme tabetan ubi bagla kaso do de bise o joli o no ke me be jien kono mo baga dola ka ko ama se mo ma o ama fuike wali kuma mo ne ni ba fo tu mo ne ni ba fo cha ala min te changer ala min ka ala ya ba nola tegera ma fo ka masami sigi vote ma ke ka masami sigi masami joli ndo na yere nkamo masami ma na yikanda abini sawababe na yikanu abini sawababe kakubela ni ala yikanu abasi ndo ikakubela wallahi ni ala yikanu afuate danfe mbulusa abi kamu fie jondu skuna ay ala ka kanu ni shufe ko an fagali dibila ayo nyeshi ala man yo de pawe ay portu tu ka chambre portu au ka ala ka portu yele ala ka portu be yele ni mu tawhidi jeli ala ka portu be yele ni mu ye yatime don tali ala ka portu be yele ni mu ye misiu joli ala ka portu be yele ni mu ye kan make mau ye ki man kun ki dade ala ka portu be yele ni mu ye kan kashi ala dala ala ka portu be yele ni mu ye tubi ala ka portu be mu yele ni mu ye iklasu ala ka portu be yele ni mu ye ifu ke buna ko to atala sabani ala ka portu be yele ni mu ye fuke ita waldenta hinala wallahi ni hinana na ala be hinila ni hinana waldena ala ba ka hine portu daile yesufe ni kongo so dugo manaje ta sugula bani fade on tate sap mami de jama be ta joye kuna parce que hine ni musoni deuna ama fa ngante hine nyona ala be ta ka hine o samolo ni dugukolo a here kriti mashibolo fo ala madaiji kono be se ka ka shekeme madaiji kono dami kabu komi ala kada madaiji kono here badine be damina komi ala kada ne madaiji kono lafiya be damina komi ala kada aya ala ka kanu yini aka jonka kanu tuyi ni ala kanu ala bi kanu do jondo suna
ni kira tawhidi tigi faddu bele imbala ala bi kanu na yi kanu aba fo jibrila ne karsa jon kanu ayira meleke tola ala be kleti kanu fi dan fembe duskuna fo ni mama banela ala jugudo kana sege de kana la nyini ni mama banela wallahi ala ta tigi fe ala be mo ta te ba mo la ala mo min kanu o tike ni ala jomi kanu ni jomi banela ita ka ko sege ala jugudo hana be ka ko do bangi kalondo wallahi fe no babulu jiju ko ala de kuma kaya sofo akuna obe fene ala ka ukanu ay fujoni ay baroke fe muso ne mani ndoga ulade je chew ne mani ndoga ulade hebe badinge shufe seli ka baka bila ka bi kola shufe seli ka je hero portu daele ye shufe seli ni be prophet seli shufe akana ta muri fi atete ni be dawla fe isi ala dala shufe ni be muso nyuma de fe isi ala dala muso ibe che nyuma de fe mate se ka dima mo be shwa de kiye ngab wallahi uti mo duskundo ala siga dala adeni ka cha dala ita jonya irala na yi kanu akunga ni be fe jonki kanu karu bolo fenko e ala ni jon karla do kera hoy chia fo anga jigida alaka anga kare jon bolo tako ala be min di mai bi wasa dola ni ala ma de na tara maula ite chia fo dugu ko ngande ibe to mo nyena ma fol de la bi ay fo meleke be ni nimbo kitonga longa webe ka fo muni utigele ndwila ubado ko tole kunu nege santa mako ala wala ala be chia yubela ubetigela anga ke ala fi ni mami ni kata tiki ala bi kan amani na se bele mi ala ba kiye abi dala do jabi masa ni kungo kaba tawhidi tigi ay mo doni ba do kote ko fen nani be surtout muso ko no dafari la ki klala tawhid o kakibulu ite tulu mu podi ayo podi foka faraka slame muso yo mu bi komi ko make jenaya ko muso mi abe sanne na ti ma ko fo afola ko muso mi ka tawhidi tiki asira ka tafe bulula ati ma ko fo ati podi mu atente meshi ba doni soni kola kita fongo ko alati jabi ko tike mi en kamana gan chew de fana dona podi muna chew ayaw ni mboni ndowla jabe ne sala ga tebe bagan koyi ala chew de be ku mu bi podi jela mana kunjugo kan koyi jela la kulu fe jide me jini ka po kulu sampe sisa jela la kulu fe ibe sai kunti temi me te femi de ba fo kale bi branché eni ma barka bana harbe bayla fadu mi metawdila ala bi dala do jabi ni ka tawhidi ti do isi do jabi kama kobo ete muriso do ete nashido ete sebendo jigi dalinte feni do kai ka sono morikete bolo kolokani uti bolo katiko fe isi ka ala kono ni kongo ala ba jabi ni mo nyuma baye ala ni sanye jon donc ele anani sigi waso gele ya fanga boyana hala musu dala dumini akunta bulu na tawhidi tido abisa ala ni aka kube kalfalino alala ana décision ta akome tak misri kono bita place sabake ka Allah subhanahu wa ta'ala dili kana ka sahabawi ala so ni sami yake o kile de be ala so fanga tayende mau desa bato de la bato ou desa seli la ou desa sakati bola ku jigida moruka ou desa fembela
ni me ka mago nye ela abeka mo be sokono bi munu bi tu fe halulu an ya klatan ute kele wono aw ni ala che mo nu nga so ayala jesa itaji jolibu bolo tere jolibu bolo Bamako ya hali kele mi bolo ebe luanse la ala kele nga barani no ya wali ma ebe tunate ibe toro la ibe gele ala ede be boni nene bain ko kata barake ede be boneji ko kata barake isengele iwoshi ka kla ko fa nyonga ko chi ko kanashi jichi ema awte hakli kunu akla ki shike ka wari sama mu maya ka so ka kla kan yisi luanse la fade unya wali makati sigi fade ndu kono bi kunada ki shike extérieur la ema sika jifu ikira bedira muruma mori de be etaji ba u kono mori de be kati ba u kono obina fo de ngoni ki be fumado hasidi de do ka hasidi amuna jiya la jiye mo me jiya kono wallahi on te hasidi mo la jiya kono ambe ala ka jiya fo kan seme ala la ala hina na halo tampo halo toni ala hina na o ta andu kuna billahi ambe alaka chie fo do kan so alala moude sinibe mou kanabi hali présenter ce ko do jomu do valeur la jomu do valeur la chow muso extérieur la mo de do valeur la de ka ka million dour na ka million woroti France in Amerique kadi ani je extérieur doube akadi mo ko muno masekata ala hinene la kelata eba siki faniba ube mundi mo utadu fanu bama eba sika fanton hine ka yatime hine ka doni taka ala ni yobola ka siki ka nyama toke sebo war beta ko di mouma hey atikunu ninkoko ala de kia ka subla kle sabah kata misri kono abe siri abe ala deli abe kasi abe ala deli wallahi nafuru tigi bado de be ala tarasu daula ko karsa tama ikata misri mina parce que me misri ndo taikati do misri dala cheko kali joli astaghfirullah lidali kali ni bala fendo na ni jwapu ko karsa ko tani misri la sanu haken ni wari hake ikata ko karsa ka tona jamufo ikata dama alai haki mu yakoi itake alai kata kisa muso ka shala dala dugu jala ujabi anyo témoignage mi so do kuini ay ji bongo do témoignage bena ile ka shadala naki jabi shima ko yashi iza sa'alaka ibadi anni فإني قريب أجيب دعوة الداعي إذا دعاني فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون ودعوني أستجيب لكم أي ويلي موجابي aye ne wele ala ko kuni jale wele kale be maluya kaka jombulu la sigi nga ne dia wele fola de aye wele mbaw gabi nga ka ko ne ala dia wele fola apana ke flaka foye aye sanenye aye sakatu bo tani kadawi aya dine alama lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibun wama tunfiqu min shay'in fa inna allaha bihi alim sani kadawi da tido aljanna la fakadia mi ba bolo ne de ba don ne dia wele folo ko badi bitmaina ala de wele folo ni ala jabi wallahi ni ala ye wele ya etisika ala wele kati jabi o tika kesa akduyote hakila ala ye wele ya jabi akukika saballa yesu twata yesi mbo generala ikasate makofola ikasanu ibe sakati bo itenga na mungana muke ite karatu ke ite gromi ite dogu ta ite meshi do ite shoni do ala de seke etu etugo di kate jabi ati paka era soso herbe badine be ala min bulu
akuma sola katema okampa saka akana nyini yo wera de nga akasurila ni faye akasurila ni baye akasurila ni deni bi kono akasurila noi akasurila ni foke dale glanka kakasurila ni yo kampa saka ya o node de duilawo kunga surila katema oka on de main sa on de main wallahi na on ne na ali shi alaba nola kele so da ke la fla sabana feina na kwani ma wuli katake ibe saite na folo nyala na folo tike be fembe fe fo wan bana wanye duma ke ala ta ibe sigi gentil wallahi bila de ou de sigi be bubulu bu dako halu dala dumini tubulu hey ay to ngasa ala nyakoyi ka kefta ta kace ko baye nga wasigi ko halakile shi bane iya yin nga yemin ke kako wallahi ala ko ko war ka ke tugo ni ya kete ite sa abadan hani ka war bana alba sigi de loma anyi war de takata boati la ka war taka glossa ka war taka dogumi ka war taka ke to ka fale musoula muna e ka war ti ba mulete sigi gentil kan au fois yo ma jati ya wilo yo be ki nyeshi misima kata so chebe sujudu la be ka ala wele ala be so yandi awo abi so tandi chebe kashi la be ka ala wele atintule abe ka ala deli ala ba fe kun wili ika jabi fliko o de oni astajibe la ko ayo wele mbaw jabi masai on de ba foka ti ala te chebe kashi la be ka ala deli ayo kun wili o mi ka salambla wa so chebe na kan yingalike mo fla do mi misri kono misri fona ami chen anana yo ami ay chen yingalike cheba ya ko cheba kono misri fona ba kono ka do mba ka dedu parce que ata to ma asta ka fote kare sella ibodo kuma do ni ta misri nunu na ka seli ika do mba do bena boye do betan duminiye comme ni ekle sabani kle nani nka misri kono ala welela ide o misri ka boye asilete itikafu dono makan ka tuki ka sobla ka yelema misri la moti do yomi ka kala batu akai fama abi samuya abi sunya alala islameu ayi kumuli ay salam bla yomi cheko kede karse akwa ko ala inchima ale ko fabela ko ala ki chima ako wallahi ala inchima aswaka do kuma la kanye foche ko sanu fle one fle ala de kuli kadima ki yo fonye ki tamashe fonye ki to fonye ka mi se fonye ne be seli misrina shenye disrafina jigna ako alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi alladhi bi ni'matihi tatimu salihat Allah alhamdulillah ala befu ala ni rabi barkada la hala bek ay papi se bo yobe kan numéro de akoke ala ka joinde ko ni ka ko e kaba ko tugumi ako numéro fle numéro si amma wati ikan wele ako chema tani ka numéro yi ne ma wote sistema ako ne tinga ala to eke deli akebi se ka tasi sa ala ki kisi se ka saw ni ni wele dono la ti wele bina ko merde ko ni chenye to dongo do wele li ako ala minte sa ala minte sno ala minte gingo ala mi baka ala yala ni mago serima ala mi black na kaso ne mi wele nti donne mbo ala wele ni te abi no wele cinema fulti mi si jomani tawhidite wa man yatawakkal ala allah fa huwa hasbuhu inna allah balighu amrihi qad ja'ala allah li kulli shay'in qadira ala ikanto ananji ki ko dukunda ama aduna albi ka jesu sigi no ya ima ma la fialente dugu ko ka tawhidi tigibo ibe balo la fiala ibe ka balo hornya kono ibe ka balo inni tay ni ma ni keri tay ka bay klala tawhidi tigi wallahi inni be ka balo la fiala ibe ka balo
horonya kono ibika balo ini tai ibika balo isigilende do ka alaka wele da kono abika jina tike noya lahara facile abon noya ima nyesu ka yele abedam ne sa sigala tawhidi tigi ala bika sigala noya innal ladhina qalu rabbuna la thumma istaqamu تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون نزلا من غفور رحيم توحيد التقي wallahi ala bi kallaha noya sigara ba tan flala mami ibe meleka una todi ko ala ka jon kana kasi kana hami kana sa toga bana gala bana hani bana cheka toga bana sinaya bana tansnaya bana do fadenya bana ala ko kiki ni sondia ko aljanna de itayore ne ko no kera ka be munni sena ali ko ko donte jiyo kono domi here jon tola meli la katemeni donka ukodi kigaina ki bokunye nafanye wallahi ala bin ka tawhidi ala bi ka sigara noya ikabu dali ala ba noya barzaki ala ba noya kaweke jo ala nya ko dala mine kan tancha be jabi noyima kabu nyini ngali nani ala ba noya mizani ala ba dirnya abakuna ala ko ala kiyama kisina ala kiyama ko kisini ne mabai ko Boubacar Sidiki kan nimania kun ya bla balansi fangelena ka jisla mebe kan nimania bla balansi fangelena ko Boubacar Sidiki tabajigi aw be ni kunda aka tawhidi na ka ala dana ya o de nimania yere tawhidi di nimania yere ni ala dana ya di ala ngo tawhidi te ko fitini ya koyi samew ayo kulonge dabla ala ka dinela anga pulonge dabla anga flanka foya dabla afitini na bilibele anga haramude anga tubi ka segit alama tawbatan nasuha ala bika na haranoya ibe siratu tigenye tuka yele ala ko da ama awona ala bi labanye ibe salabango nyuma ala se ibe sabunya kono flanka fo joli joli sa hanyo kisa joli fo kateme atacha فذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين أني تشامنفو أولو بلنا على بيسا بويا كونا بيسا كوني ديما wa ala bi laban denye laban ma tete me bolo be ala bolo isara ki bolo to ala bolo ki bolo du me bolo nyuma kono I jigi sigile I hakli sigile I dusu sumale I be taka munu to ala be klaka baraka dolula awolo vlana ni kera tawhidi tigiye isa to be san kalmatu shada e ma balo femi ka bi sika sauka ko dongele jeme fola do bama ko ponji akundalimbi tani musodo kumbe nonka amuso ma ko muso ko ba wera kumbe musodo kumbe ko muso ni ko donai ukajanyo ona doni jeme fola be ka foko la ilaha illallah ni tingalo ima balo femi nga avec kalmatu shahada fo amso bulla ka muso imwele muso ko kiche ka barak nyamuye akone ke jimi fo la bi ko jimi façon me ko konyo no be jimi mi fo kan abanana fo ka to la kwa o akiche te sabi wallahi te sa ai iye chemi de anabudi bangi isapo wa ide chemi na de ibe sanodi muso sato ko kuka mo bara mu meli juko muso sato ko basa beli jugo anyinena ka balo dama kala klito nga boli deni na basa la hawla wala quwwata illa billah donc ça bolo bu duskuna ko so mena tiga sonja muso saranini mi me san kalmatu shada amanjane fakanti ama balo kan ni ma balo fini kiti sauka
tile damani a sigilen bɛ ka jɛmɛ fɔ la dege k'a bolo kɛ komi a bɛ jɛmɛ fɔ la muso bolila ka muso wele a ko ni cɛ bɛ geste ko la bi a k'i cɛ bɛ na sa foyi a ye visa fɔ muso ye a ye munumunu nafa t'a la o tiɲɛ fɔ k'i sɔrɔ ala la a ko k'i cɛ bɛ sa hali tilema bi cɛ sara a balola jɛmɛ fɔ de k'a satɔ a tun bɛ k'o de ladege muso a ye to an ka balo tawhidi ka i satɔ i b'a fɔ silamɛw groupe ma créé foyi kama fo ala mina kabako dɔ fɔ ye groupe la den dɔ fatu cogo min na ne bɛ na nin fɔ aw ye sisan deni bɛ 22 ans na Allahu akbar jani y'a kɛ ala y'a b'a k'i ye mɔgɔ ka juru tɛ to ala de la i bɛ fitini k'a bɛ caman k'i ye groupe in sigira ala de kama n'a bɛ groupe in lamɛn a y'a lamɛn ni dankaniya ye a ye lamɛnni k'a ka baara kɛ an bɛɛ ka hɛrɛ b'o de la amina wakana a ye mɛnni kɛ a ka tila k'a fɔ k'aw sɔnna a ka baara kɛ fɛn min hɛrɛ b'o dɔrɔn de la groupe in ka di koyi malimatu bɛ se waajulu la sa ala mami yɛrɛ de ko ka d'anw ye nin si tɛ koyi an ka tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ye wallahi n'an diyara ɲɔgɔn ye ni ala ma diya an ye an bɛ fu la ni dɔ ye ala kanu dɔ ma kanu kiyama tɛ wuli yɔrɔ kelen groupe a jateminɛ fo 68 maa groupe kelen o kelen maa 260 de b'a kan ni nin bɛɛ ye ala ta kɛ dɔ bɛ bɔ juguman na wa a tɛ bɔ a la n'o tɛ kuma kɛra sa koyi dɔnniba fɛn fɛn bɛ kuma groupe in kan n karamɔgɔba fɛn fɛn bɛ kuma kan ninnu bɛɛ ka kuma kelen kelen kabako ye a bɛ limana jigin dusukun na nka nin bɛɛ kɔfɛ musow munna anw sera ka ye filankafoya la munna an bɛ datigɛdalaw la munna an bɛ hasidiyaw la munna an bɛ ɲɔgɔn tɔɲɔw la du kɔnɔ groupe ka di groupe dɔw yɛrɛ bɛ ne wele groupe fo bɛ kasi u ɲɛna ɲɛji la ni dɔw kitira ka bɔ a kan u b'u bolo da u kun de b'aw k'u fa n'u ba sara nka est ce que groupe janya o bɛ fɛn ɲɛ ni mami janya tɛ se ka foyi ɲɛ fo ala ye min kan ye wallahi an ka ala kanu an k'an sen da ala kira ka suna senda nɔ la ne de ye hɛrɛ ne ni aw ma ka tɛmɛ hali an ka ɲɔgɔn kanu kan awɔ ɲɔgɔn kanu in fɔra o k'an ka ɲɔgɔn minɛ juruba kelen na wa atasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu an ye ɲɔgɔn minɛ a kana fara fara silamɛw anw de ye fa kelen ba kelen dusukun kelen nka an ka ala ta kɛ fɔlɔ dɛ groupe ka di waajuru mami a donna nin si tɛ a bɛ tiɲɛ fɔ nin tɛ koyi min don a tɛ na k'a fɔ u ye kuma nin fɔra dɛ yɛrɛkun de ka baara kɛ n'a ye n bɛ jaga sira d'aw ye dɛ don bɛna dugukolo in kan ne tɛ kuma tugun don bɛna dugukolo in kan ne tɛ vocal kɛ tugun don bɛna dugukolo in kan a bɛ vocal gansan de lamɛn ka kɔn o don ye n bɛ n yɛrɛkun waaju k'aw kelen kelen waaju kiyama ala bɛ taa ne yɛrɛ ɲininka a bɛ taa aw kelen kelen bɛɛ ɲininka mami hinɛni la k'i kɛ n ka baara ɲini ye dugukolo kan n ye dɔɔni fitini min d'i ma i y'a lase wa a kɛra ala kama wa i ko ko jɔn ŋɛnɛ ala dɔn wa jɔn aw y'o seere ka tɛmɛ ne kan ala ta kɔfɛ an ka ala kanu an ka kɛ ala fɛ mun ye ɲɛji bɔ n ka groupe la den dɔ de fatura a y'a fatu cogo lajɛ kɔnɔɲɛ kelen a nana ka na fɔ a ba ye a ko n ba a ko n ye sogo dɔ kɛ so a ko ne ni lahara suw ɲaga ni diɲɛ n ka lahara taga sera ne ba i kana siran i kana hami i kana jɔrɔ lahara taga ye ne ma hɛrɛ
ka tɛmɛ dugukolo toli kan deni ɲɛ kanu écoutez b'a kulo la bɛɛ fo ba b'a fɔ a ma ko Mami Sakho a bɛ n lamɛn a ye n kanu fana dɔ b'i lamɛn o t'i kanu dɔ b'i lamɛn o ti baara kɛ n'i ka kuma ye deni ye baara kɛ ni kuma ye a y'a tɔnɔ sɔrɔ ba ko ko ni ne kumana diɲɛ fɛn fɛn kan k'a b'a fɔ de Mami kumana nin kan bi n bɛ n'o kɛwale daminɛ ala yɛrɛ fɔ ala b'a dɔn yɛrɛ fɔ tɛ dɛ wallahi groupe la denw ne bɛ n yɛrɛ k'u waaju a don ni bi cɛ diɲɛ don o don n bɛ n yɛrɛ k'u waaju n hakili jigin o jigin a la n bɛ n ka nimaniya kɔrɔkɔrɔ a ye nin fɔ ba ye min kɛ ba ko tile damani ba ko fɔlɔ a ko Mami ne den jogo ka ɲi a ko ne den tɛ télé lajɛ fo ni ala ko ala kira ko n'o bɔra télé la a ko hali télé publicité a t'a lajɛ a ko Mami ne den bɛ aljanna kɔnɔ ne dalen do la a ko Mami ne den ye duwawu den ye a ko Mami min ye ɲaga mɛlɛkɛnin na a ko n'an sigilen bɛ salon na ni ne teriw donna heure o heure n'u ye kuma kelen ni fila fɔ a b'a fɔ ma e kana nin lajɛ n'a na a b'a fɔ ne ba i ye kuma min fɔ a bɛ sɛbɛn dɛ kiyama ala bi t'i ɲininka nin bɛɛ la a k'i janto i da la ne ba ko kuma bɛ nin bɛɛ nɔfɛ kiyama a ko Mami ne den bɔ juguman na a ko n'o kɛra ale bɛ segin a kɔ ale bɛ hakili to a yɛrɛ la nka kelen ka nin fɔ ale ye k'a saya sera k'a ye min tigɛ ale dusukun na k'a k'ale ma n ba i kana siran dɛ lahara de ye hɛrɛ ye ne ma kuma dɔ ka tɛmɛ diɲɛ so sigi kan wallahi ni maa kɛra mumini ye n'i sara don min n'i b'o de fɔ k'i tun bɛ mun ɲini diɲɛ kɔnɔ n'i y'aw siran sira saya ɲɛ aw ma ɲuman de kɛ tawhidi dan a ko Mami n'i nana ni ko ye cogo o cogo a ko ka ko to ala ma a dusukun fara nɔgɔ la ala tilibanciya nɔgɔ a dusukun fara nɔgɔ la ala ɲɛ siranɲɛ nɔgɔ a ko dɔgɔkun kelen kɔfɛ a ko wagati fitinin a k'a ko a kunkolo b'a dimi dɔɔnin a k'ale sɔmina ale siranna a k'ale sira ka taama den nɔfɛ a k'ale ma den ten bɔlen dugukolo la a sigi ka na k'a ka da jɛngɛ a bɛ n'a sɔrɔ mɛlɛkɛnin ten tuulen a bɛ kasi la a bɛ ka ala deli a bɛ kasi a bɛ ka ala deli Allahu akbar maaw sa cogo ti kelen sa maaw ka ala kun bɛ ɲɔgɔnli kelen tɛ n'i y'a kɛ ala b'a k'i ye a ko ale bɛ taa a bɛ segin a bɛ taa den ten tuulen sɔrɔ den bɛ kasi den bɛ ala wele la ja denni kun bɛ wuli dɔrɔn denni bɛ sa a ko siɲɛ laban ale nana ka na sɔrɔ denni bɛ kuranɛ kalan na a bɛ ka kuranɛ kalan sɔɔni ale ɲɛ b'a la ale seginna ale taara fana ale seginna ka na ale nana sɔrɔ den y'i da kini bolo ka ka mɛlɛkɛli mawuti kɔnɔ a bɛ k'a fɔ la ilaha illallah la ilaha illallah e bɛ ka kalimatu sada fɔ la ilaha illallah muhammadu rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam deni fatuwa o cogo de la dakhala aljanna ala kira ko ka dona kaba Allah ni ala ye tawhidi dima ka bi sa cogo ɲɛ i bɛ sa cogo ɲuman sɔrɔ aw m'anw kanubaga in sa cogo ye wa aw ma alfirdausi Mami Sakho ka groupe la den aw ma sa cogo ye wa ma mumini muso ta cogo ye wa ja dɔgɔya tɛ kɛlɛ sa ja si caman tɛ a barikama ja si caman fagolen barika bannen tɛ san 70 bɛ mɛsi don na san 70 a bɛ pantalon don san 70 e bɛ mɔnso la san 20 ani dɔɔnin mɛlɛkɛnin karila diɲɛ ko cogo min k'i ɲɛsi ala ma a seginna ka na laban a b'i ka sɛgɛ don aljanna la tawhidi mɔgɔ
tayo flatila aljanna ko anas ko alaka ko alema ko Allah subhanahu wa ta'ala kama hadisa kumsila يا ابن آدم لو آتيتني بقراب أرض خطايا ثم لقيتني لا تشرك بي شيئا لاتيتك بقرابها مغفرة. إيه كواتا بدي كوني ناني جومو تشاقوي كياما غفلان كفويا كلين تالا كالي على بيدو الجنة كونو ama fanga tan ku fa jurumu fana na koyi ni jurumu sira digiro do ma dusku me sibe ko beke ama fana kata ala be kuma hakli mawde fede ama fana kata ku fa jurumuna ka fo flanka fo yata nga barala ay abetoi flanka fo yata ka jurumu toi uri here bangi ni ala fe tawhidi ala kan no yambe tawhidi darsu amba kunche ana darsu be ame panye blakenai amba kuma foyo be ngaka darsu kenke ka do ababu be kono anyo tani wakati dama tama kono ko fana ke darsu neni aw kilim bela jeli ala ka ke aljanna saray neni awye ala ka ke noore neni awye neni ba lame ale mi ba fo ana munu ba lame ni filimi ya mana ko ba kalande yo ni ben se mami yala pour Allah subhanahu wa ta'ala yoro anaka hine anaka jigitu Allah ina kelengene na Allah ni kota de anyan jigi se me feuna on ekra kabuya zo alawiye slame o de kera nasimuna wiye on de kera semen sur lawiye on de desa alawele lila ala hinana يقول لنا في كانيا بكنا أنا إذا ترى إنه هو الغفور الرحيم على توبي نغاني أما على دلاك يا فاما ربنا أتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما ربنا تقبل توبتنا اللهم تقبل توبتنا اللهم تقبل توبتنا اللهم تقبل صلاتنا اللهم تقبل ركوعنا اللهم تقبل سجودنا اللهم تقبل دعاءنا اللهم تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.